Паянтан кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен Чӑваш Енре шкул ачисен тӗрлӗ предметпа иртекен олимпиадӑн регионти тапхӑрӗ пуҫланать. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 22-мӗшӗччен пырать. Тӗрлӗ предметпа иртекен олимпиадӑн эстафетине пуҫлаканӗ – француз чӗлхи. Район шайӗнче ҫӗнтернӗ пултаруллӑ яш-кӗрӗм хӑйӗн пӗлӗвне республика шайӗнче паян тӗрӗслерӗ. Пӗтӗмпе вара олимпиада кӑҫал 23 предметпа иртет. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, унта 2000 яхӑн ача хутшӑнмалла. Республикӑра палӑрнисем хӑйсен пӗлӗвне Раҫҫей шайӗнче тӗрӗслӗҫ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Чӑваш Енри шкулти тапхӑра 55 000 ытла вӗренекен хутшӑннӑ. 9-11 классенче вӗренекенсенчен 491-шӗ регион шайӗнче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пилӗк теҫетке ача Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗленине те палӑртма кӑмӑллӑ. Ҫӗршыв шайӗнче пӗлӗвне тӗрӗслекенсемшӗн аслӑ вӗренӳ ҫурчӗсенче вӗренме кӗнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем пулаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче Раҫҫей шайӗнче олимпиадӑра малти вырӑна тухнӑ 15 ача ҫак мелпе усӑ курнӑ.